Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арӕзтадон куыстытӕ, темптӕ ӕмӕ сӕ президент фембӕлд подрядон организациты минӕвӕрттимӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ хицауады сӕрдар схорзӕхджын кодта хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджыты. Хойрагон культурӕтӕ ӕфснайы, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Инвестицион программа реализаци кӕныны фарстытӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд арӕзтады министр ӕмӕ подрядон организациты минӕвӕрттимӕ. Уыдон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радтой, нӕ республикӕйы арӕзтцӕуӕг объекты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Йӕхирдыгӕй фарс Бибылты Анатолий дӕр банысан кодта сӕйраг домӕнтӕ подрядон организацитӕм. Арӕзтадон куыстыты темптӕ ӕмӕ сӕ гъӕд паддзахады сӕргълӕууӕг подрядон организациты минӕвӕрттимӕ ӕрдзырдта инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстытыл. Аразджытӕ Бибылты Анатолийӕн фехъусын кодтой, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕн рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардз цӕуынц, уый тыххӕй. Подрядон организацитӕн ныридӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты авансон фиддонтӕ. Инвестпрограмма 2020 года на 1,5 миллиарда. Из этих 1,5 миллиардов на сегодняшний день мы получили 165 миллионов 800. Вчера мы отправили, у нас третья, четвертая заявка ушли. 380 получены, получены по программе 2020 года. Объекты арӕзтады темптыл мӕгуырӕуырдӕм бандӕвта коронавирусы пандемия, фӕлӕ Мӕскуыйы ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты суагъӕ бафыссыны фӕстӕ объекты арӕзтадӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц этаптӕм гӕсгӕ. Бибылты Анатолий аразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной арӕзтадон куыстыты темптӕ. Мы прекрасно понимаем, что вот эти 22, там, 23% это совершенно мало. Прекрасно понимаю, что это субъективные причины, там, не зависящие от непосредственно работы подрядчиков, там, заказчиков. Но в любом случае, если уже пошли деньги, то уже, конечно, надо будет наращивать работу тоже. Арӕзтады министр ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы директор президентӕн радтой лӕмбынӕг информаци инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты уынгтыл зӕххы бын коммуникациты арӕзтады фӕдыл. Ацы куысты ӕмрӕнхъ ма ивд цӕуынц газы хызӕгтӕ ӕмӕ газы хардзы нымайӕнтӕ дӕр. Революцийы, Белинскийы, Табуйы фырты ӕмӕ базарадон уынгтыл зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыст хъуамӕ фӕуа 1 августмӕ. Уӕд хъуамӕ ӕрӕвналой уынджы хӕрзарӕзтадмӕ, бордюртӕ ӕмӕ тротуартыл плиткӕ сӕвӕрынмӕ дӕр. У нас получается, что из восьми улиц две улицы уже приступили к благоустройству. Еще две улицы у нас приступят к благоустройству 1 августа. Это улица Революции, улица Белинского. Улицы мы максимум должны закончить до, значит, середины сентября где-то. 10-20 сентября. Рӕвдз темптӕй цӕуы Уанатӕ Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтад дӕр. Ацы бонты аразджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ райсынмӕ. Подрядон организаци СТМ Юг та ӕрӕвнӕлдта бирӕфатерон бӕстыхӕйтты арӕзтадмӕ. Пырх цӕуы Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл раздӕры ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхай ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Хъайтарты уынгыл 180-ӕм хӕдзары бынаты дӕр. Ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы арӕзтад хъуамӕ фӕуа фидӕн азы. Ныры рӕстӕджы аразджытӕ амайынц агъуысты систӕ. По этой школе большое у них было выполнение, 40 миллионов. И заканчивается у них 70% кладки второго этажа у них сделано. Там три этажа. Да. На следующей неделе ждут они плиты перекрытий, это третий этажа. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ. Схема у нас также остается по этой дороге, там подготовка асфальт, подготовка асфальт. Срасти участок, допустим, километр, полтора или 2,5, сразу же асфальтировать. Бавдисгӕ информацийӕн хыгъд саразгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта сӕйраг домӕнтӕ подрядон организацитӕм. С учетом того, что движение финансовое оно пошло, конечно, требования с нашей стороны тоже будут усиливаться. Причем очень серьезно усиливаться. Значит, первое, на что я хочу обратить внимание, это на скорость и качество выполнения работ. Я бы очень хотел, чтобы вот это вот максимально приблизили вот эти два, скажем так, направления – качество и сроки. Ӕмбырды фӕуды арӕзтады министрадӕн ӕмӕ подрядон организациты минӕвӕрттӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй 10 бонӕй 10 бонмӕ бавдыст цӕуа бакӕнгӕ куыстыты гуырахсты фӕдыл хыгъд. Четхъоты Регина, Тедеты Роза, Коцты Аида, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Цалдӕр боны нӕ республикӕйы коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ нӕ рабӕрӕг, хъусын кӕны Югосетпотребнадзоры комитет. Фӕстаг суткӕ арӕзт ӕрцыд 13 тесты ӕмӕ се ппӕт дӕр равдыстой ӕппӕрццаг фӕстиуӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Балӕвар сын кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн рынчын сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, ахӕм бинонтӕн. Мадзалы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Йе змӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбон ӕмӕ йӕм ӕрхуыдтой 60 сывӕллоны бӕрц. Уыдон сты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хыгъды чи лӕууы, ахӕмтӕ. Организатортӕ уыдонӕн сорганизаци кодтой чысыл концерт, конкурстӕ ӕмӕ адджын фынг. Ацы хӕрзаудӕн акци уагъд ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Птица счастье свое отпускаю на Теперь сама я пою, теперь сама такая. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн мадзал сорганизаци кӕныны хъуыддаджы йе ххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ паддзахад хӕсджын сты, цӕмӕй иумиаг тыхтӕй аразой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ рӕзой амондджынӕй. Цель, которую мы преследуем, собирая наших особенных детей, кроме как подарить им радость, это привлечение внимания к проблемам детей с ограниченными возможностями здоровья, на преимущества от участия этих детей в социальной и культурной жизни, защиту их прав и достоинства. Чем чаще дети с ограниченными возможностями здоровья участвуют в общественной жизни государства, тем цивилизованней это государство. Сывӕллӕттӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕтты ныййарджытӕн. Сымах стут хъус адӕм, кӕцытӕн хъуамӕ дзурӕм ӕнӕкӕрон бузныг. Уыдон ӕрмӕст сӕ хъӕбултӕ не сты, уыдон сты Ирыстоны хъӕбултӕ. Ӕмӕ сӕм сымах кӕй кӕсут, уый тыххӕй уын ноджыдӕр стыр бузныг ӕмӕ мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Бузныг. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, рынчын сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, ахӕм бинонтӕн. Мӕ бон у мӕм фидарӕй зӕгъын, ӕмӕ ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр цӕттӕ стӕм ӕххуыс кӕнынмӕ, ӕрвылбон дӕр нӕ фӕнды саразын, афтӕ ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, кӕмӕн нӕй фадат, ӕндӕр мӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ ӕз ӕнхъӕл дӕн, ӕнхъӕл нӕ, фӕлӕ зонын фидарӕй ӕмӕ уын дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕнджыстӕм, уӕ фарсмӕ кӕй лӕуджыстӕм, ууыл курӕг дӕн, дызӕрдыг ма кӕнут. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Наирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрдӕг азмӕ уыдон материалон ӕххуыс бакодтой 94 бинонтӕн. В нашем ведомстве значит, предусмотрены такая мера поддержки, как единовременная помощь детям-инвалидам ежегодная. За первое полугодие 2020 года у нас уже успели получить такую поддержку 94 детей из категории детей-инвалидов. За прошлый 19 год нами было отправлено на реабилитацию 136 детей с разными патологиями, в том числе 12 детей инвалидов, которые поправили свое здоровье в реабилитационном центре Кабардино-Балкарии. Ныййарджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат вӕййы ӕхсӕнадмӕ рацӕуынӕн, стӕй сӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнынӕн. Ахӕм ӕхсызгон сюрприз ӕмӕ паддзахады ӕрдыгӕй ахӕм ӕххуысы тыххӕй ныййарджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Гуылдаты Алюна. Фӕнды зӕгъын Анатолий Ильичӕн стыр бузныг, нӕ хъӕбултӕм нын ахӕм хъусдард кӕй ис, уый тыххӕй. Мама Гозаева Гульнара, конечно, алхатт дӕр нӕ ӕрбатымбыл кӕны байгӕй, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи фенӕм, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ исты феной. Спасибо вам большое всем. Мадзалы фӕуды алкӕцы сывӕллон дӕр райста лӕвар паддзахады сӕргълӕууӕгӕй. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Сымахӕй алчидӕр кусы нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕг ӕмӕ размӕцыдӕн, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик хорзӕхты дӕттыны церемонийы. Хицауады хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕн ӕмӕ сын загъдӕуыд бирӕ хорз фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры архайды. Премьер-министр Пухаты Эрик хицауады хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн къабӕзты кусджыты ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз куысты тыххӕй. Сымахӕй алчидӕр йӕхи бынаты лӕггад кӕны райгуырӕн бӕстӕйӕн, кусы йӕ хӕрзиуӕг ӕмӕ размӕцыдӕн. Афтӕмӕй нӕ республикӕ кӕны тыхджындӕр, банысан кодта Пухаты Эрик. Сӕрды сыппӕттаг лӕппӕг сыппӕттаг хъамаразӕй сӕсхуынджынӕй нӕ зӕрдӕхудтӕй зыновӕр куы хъуамӕ кусай дӕргӕнӕн нӕй. Нӕ уый тыххӕй зоны стыр бузныг. Хицауады кады грамотӕйы хорзӕхджын ӕрцыд дохтыр, куысты ветеран Уалыты Лидия. Уый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы фӕкуыста 67 азы. Куыста Дзауы районон рынчындоны Къуайсайы медицинон хайады, горӕты поликлиникӕйы, ныр та кусы медикон-социалон центры. Спасибо большое. Я тронута вашим вниманием. Удачи вам в работе, здоровья и удачи. Спасибо. Спасибо большое. Йӕ намысджын фӕллой ӕмӕ профессионализмы тыххӕй хицауады кады грамотӕйы хорзӕхджын ӕрцыд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады секретариаты консультанты уынаффӕгӕнӕг Уалыты Заира. Поздравляю вас с правительства. Хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны зынгсивӕрзты фӕстиуджытӕ аиварс кӕныны рӕстӕджы раст архайд сорганизаци кӕныны тыххӕй хицауады кады грамотӕйы хорзӕхджын ӕрцыд Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады директор Цыхуырбаты Тамерлан. Мои поздравления. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон номӕй хицауады сӕрдарӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Цыхуырбаты Тамерлан. Хочу выразить слова благодарности председателю правительства Республики Южная Осетия. Достижением той высокой оценки была слаженная работа команды единомышленников. Без их понимания, без их поддержки, без совместной работы той оценки, я думаю, не было бы. Пухаты Эрик арфӕ ракодта, хорзӕхты лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн ӕмӕ сын загъта сӕ архайды дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Гаглойты бинонтӕ рагӕй тыхстысты, сӕ рынчын сывӕллонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Уыдон бахатыдысты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадмӕ ӕмӕ райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс президенты хӕрзаудӕн фондӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ахӕм ӕххуыс ма кӕй райстой бирӕ ӕвӕрӕз бинонтӕ. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинады фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын хъӕуы фыццаг рады. Ацы ныхӕстӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыстой, паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕрзаудӕн фондмӕ баххуысы тыххӕй чи бахаты, уыдон. Ахӕм ӕххуыс кӕмӕн бакодтой, уыдоны хсӕн сты Гаглойты бинонтӕ дӕр. Яникыл цӕуы 16 азы ӕмӕ рынчын у сывӕллӕтты церебралон параличӕй. Ӕрӕджы лӕппуйы ныййарджытӕ бахатыдысты фондмӕ, цӕмӕй сӕ самал кӕной, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи у, ахӕм медицинон ифтонгад. Яникӕн реабилитацийы тыххӕй техникон фӕрӕзтӕ ныридӕгӕн сты заказгонд ӕмӕ сӕ ввахс рӕстӕджы ӕрласдзысты республикӕмӕ. Сахат обращаться кодтам алы хатт дӕр нын ӕххуыс кӕны финанстӕй дӕр, коляскӕйӕ дӕр. Ирӕн мӕнӕ тагъд рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ аппараттӕм, дыууӕ аппараты сты, кӕсы сывӕллоны жизненный хъуыддӕгты мидӕг хъуамӕ поддержка кӕной. Мӕ ближайшее время нын хъуамӕ уой. Стыр бузныг зӕгъын нӕ хицауадӕн, Анатолий Ильичӕн особенно стыр спасибо. Уый йӕ адӕмӕн йӕхи фарсмӕ чи рбалӕууы, уыдонӕн спасибо. Лӕппуйы ныййарджытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, фӕлӕ процедурӕтӕ, хостӕ, сӕрмагонд ифтонгад сты тынг зынаргъ. Уый фӕстиуӕгӕн сӕ бахъӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ацы фондмӕ ӕххуысы фӕдыл бахатын. Яникы мад Кокойты Людмилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын баххуыс кодтой цалдӕр хатты. Лӕппуйӕн балӕвар кодтой коляскӕ ӕмӕ цалдӕр хатты та уыдысты республикӕйӕн ӕддейӕ хос кӕнынмӕ. Иуджы у сӕмӕй сывӕллон вертикализатор хуыйны, кӕсӕджы стараться хъуамӕ кӕна йӕ мидӕг рашу-башуйы. Куыд ходунок наподобие ахӕм у. Иннӕ та у кресло, специальный ортопедический, кӕсы йӕ позвоночник хъуамӕ кӕна фидар. Фонд бакӕныны фӕстӕмӕ ам ахӕм ӕххуыс бакодтой бирӕ ӕвӕрӕз бинонтӕн. Фыццаг рады ахӕм материалон ӕххуыс уыдон бакӕнынц, иууыл тыхстдӕр чи у, уыдонӕн ӕмӕ уӕззау цардуагон уавӕрты бахауджытӕн. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц зӕхкусджытӕ. Уыдон ӕрӕвнӕлдтой быдырты хойрагон культурӕтӕ ӕфснайынмӕ ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы быдырты хойрагон культурӕтӕ ӕфснайыны куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ацы рӕстӕг тынг ахсджиаг у зӕхкусджытӕн, уымӕн ӕмӕ ӕркӕнгӕ тыллӕг хъӕуы ӕвӕстиатӕй бафснайын. Ныр дыууӕ къуырийы бӕрц республикӕйы районты кӕрдынц фӕззыгӕтты байтыдтӕ. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев абон бабӕрӕг кодта Присы хъӕуы быдыртӕ ӕмӕ ныхас кодта арендатортимӕ. Ам куыстытӕ хӕст цӕуынц цырд темптӕй. Сӕйраг у ӕмӕ сын боныгъӕд фадат кӕй дӕтты кусынӕн, кӕд сӕ ӕрӕджы къӕвдатӕ бакъуылымпы кодтой, уӕддӕр. Порядка около 450 гектар уже систам. Хор, хор, хор дӕр ма мӕнӕу дӕр. Июли мӕстӕ, ну, 2400 гектара. Иу къуыри бӕрц къӕвдатӕ уыдысты, уымӕй дӕр гыццыл фӕкъуылымпы стӕм. Фӕлӕ хсӕв фӕрсы нырын иннӕ дыууӕ комбайн дӕр мӕнӕ абон сом райдауджыты кусын. Ир Агросервисы балансыл ис аст комбайны. Уыдон арӕх фехӕлынц ӕмӕ сӕ бахъӕуы цалцӕг кӕнын. Ацы хъуыддаг та къуылымпы кӕны куыстытӕ. Ног техникӕ балхӕнынӕн нырма фадат нӕй, фӕлӕ техникӕ сцалцӕг кӕнынӕн рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн тыллӕг афоныл бафснайынӕн. Агросервисӕн йӕхицӕн уыйас фӕрӕзтӕ нӕ уыди. Мӕ бахатыдтӕн президентмӕ. Сӕрӕнбон бирӕ рахицӕн кодта йӕ хи фондӕй рахицӕн кодта 1 300 000, цӕмӕй именно комбайнтӕн, цӕмӕй сӕ хъӕуы, сӕ нӕмӕнг хъуыддаг хъӕуы раивын. Уыдон ивд ӕрцӕуой, мӕнӕ ирон комбайнтӕ кусынц. Ленингоры районы 1200 гектары мӕнӕуы хуымтӕй абоны онг ӕркарстой 450 гектары бӕрц. Хъӕууон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы районы хойраг бафснайыны фӕстӕ кӕрдӕн техникӕ ракӕндзысты Знауыры районмӕ. Быдырты тыллӕг ӕфснайыны куыст у хорз организацигонд. Пухаты Лев куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фесты ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, иумиагӕй сисгӕйӕ, хойрӕгты ӕфснайыны куыст нӕ фермӕтӕ рӕстӕгыл кӕй фӕуыдзысты. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.